Terus mikirin sungai, sampailah kita di workshop ceritanya. Sampai di workshop, sepi nih, nggak ada apa-apa. Bener-bener sepinya tapi kelewat sepi gitu loh. Biasanya kan di tengah hutan suka ada suara burung lah, entah suara jangkrik atau apapun. Ini nggak, bener-bener sepi banget, gak ada suara-suara. Si paman nih dengan santainya dia ngomong gini, Mas, biasanya kalau sepi gini nih yang ngesot suka keluar katanya. Cuman mukanya dia tuh bercanda, mukanya dia muka lagi bercanda gitu kan gue tau, ngarang aja gitu. Terus? Gak ada lah begitu. Ini belum selesai ngomong, tiba-tiba ini kan posisinya nih Pak Rahman duduk, dia megang senjata. Terus ada gue lagi duduk di tengah sama saudara, jadi gue diapit di tengah-tengah. Si workshop itu depannya tuh banyak kayak pasir gitu bang jalannya, si tanahnya itu. Jadi kalau ada orang jalan tuh kedengeran, serak itu kedengeran. Ini bukan kayak orang jalan, kayak orang lagi diseret. Jadi gimana? Gitu tuh. Itu dan itu jalan. Bunyi. Dan itu bener-bener kita bertiga yang tadinya lagi bercanda, diem semuanya. Karena suaranya tuh beneran persis depan muka. Kayak ada yang lewat. Nggak ada yang langkah itu. Nggak ada yang langkah. Terus hilang di suara di tengah gudang suaranya itu. Nah terus dari situ kita mau cabut, tapi kan kayaknya gengsi ya. Pak ini juga tentara kan. Kayak cabut mau kabur juga gimana gitu Ya rasanya. ngapain kabur? Terus lagi diem, saudara tuh udah, gue ngelihat dari samping tuh, saudara gue ini udah gini-gini terus, udah gitu-gitu terus, ngebenerin muka aja, orang kenapa sih kata. Bor, kenapa Bor? Beta kok dari tadi di muka aku kayak banyak rambut ya kata. Ini di kuping kayak banyak rambut katanya. Aku kan rambutnya pendek kata. Kok ini banyak rambut katanya. tapi nggak kelihatan apa? Nggak